Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa ammal mu'amalatu birriba, adapun bermuamalah artinya berusaha birriba dengan cara riba, fa ismun azimun, maka dosanya ganal, wa hubun kabirun, dan kesalahannya kabirun, besar atau fatal. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu taqullah, hai orang-orang beriman, takwalah kalian akan Allah. Wadharu, dan tinggalkan oleh kalian, ma baqiya minar riba, sesuatu yang tersisa daripada riba. Ini hujungannya sudah tabulik. Ibarat kita mau hutangi orang 1 juta, sudah tabulik 1 juta, cuma lebihannya nang 200.000 nito tu riba nito, tinggalakan nito. Mau hutangi orang 1 juta, bayar kenalah 1.200.000 ya. Jadi orang sudah bayar 1 juta, habis sudah, sisanya aja lagi nang 200.000 nang ribanya nang itu, tinggalakan aja Tuhan. Wah, ini orang menyebut namanya rentenir ya lah, rentenir. Mau hutangi orang 1 juta, bayar setengah 2 juta, bayar 2 juta, kayak di bank-bank itu, nah ada bunganya. Mau berhutang bayar berbunga. Ada orang tahan, wah ya sudah, ibarat modal tuh sudah dilunasi orang. Berhutang 10 juta, bayarnya 15 juta sekian tahun. Nah itu riba itu. In kuntum mu'minin, jika kalian beriman. Jika kalian beriman, artinya bila kada beriman gawi riba. Bila kada beriman gawi riba. Fa illam taf'alu, maka jika tidak memperbuat kalian, ada maasi tetap haja menggawi riba. Fa illam taf'alu, maka jika tidak memperbuat kalian nang disuruh Tuhan sekira meninggalkan riba, fa'zanu, maka ketahuilah oleh kalian, biharbin, dengan berperang, minallahi, daripada Allah, wa rasulih, dan utusan Allah. Berperang itu artinya bakalahi lawan Allah Ta'ala. Ayo, siapa menang kira-kira amun bakalahi lawan Allah Ta'ala? Amun bakalahi lawan Allah Ta'ala siapa menang? Faman dzalladzi yaqwa, maka siapa nang kuat, ala muharabatillahi, atas berperang dengan Allah, wa rasulih, dan utusan Allah. Siapa nang kuat, siapa nang sanggup, siapa nang mampu berperang melawan Allah Ta'ala. Jadi berat benar dosa riba inilah. Dosa riba ini berat dalam agama kita. Nang ancamannya itu berperang dengan Allah, itu paling tidak ada 2. 1 dalil Al-Quran, 2 dalil hadis Nabi. Yang pertama, orang nang berperang dengan Allah itu orang nang menggawi riba, itu berperang dengan Allah. Dalilnya ini Quran nih. Fa illam taf'alu fa'dhanu biharbin minallah wa rasulih.
Nang kedua berperang dengan Allah Ta'ala juga orang yang memusuhi wali-wali Allah, orang yang benci wali-wali Allah, orang yang menyembati wali-wali Allah. Orang yang memusuhi wali-wali Allah Ta'ala itu ancamannya berperang juga lawan Allah. Jadi hati-hati ikam lah menyembati wali-wali Allah, walaupun ikam gak ada tahu bahwa sidin itu wali. Jadi hati-hati menyembati manusia tuh, menyembati orang tuh kalau sidin itu wali, karena ikam berperang dengan Allah. Jadi bagus saja ditanamkan di hati, iya aku amun menyembati inya, amun aku mahina inya, amun aku memusuhi inya, musia inya wali. Jangan ada anggapan amun itu kada mungkin wali. Ada mesti kita ada tahu. Mawali itu kada ada beiska dari manusia bang. Amun bupati ada iskanya, amun wali itu ada iska, ada surat iska pengangkatan jadi wali, tanda tangan Allah Ta'ala. Dada itu, dada. Apalagi kan nang kayak orang-orang nang rencak dihina orang itu. Wah kalau mungkin jadi wali, malah rancak dihina, nang bisa wali. Ini orang-orang Allah tuh ada punya wali-wali tersembunyi lah. Allah Ta'ala punya wali-wali nang tersembunyi. Bila berhutang kada dihutangi orang, itu hendak berhutang parlo datang kada dihormati, kada dihutangi orang. Bila inya saruan kada diperhatikan orang, artinya inya kadada tulak kada dicari orang, inya ada kada diperhatikan orang. Bahkan bila inya beparak lawan bebinian, rancak kada diterima orang. Daripada bujur-bujur dianggap angin lalu aja sidin itu. Jadi jangan salah sangka lawan manusia nang dihina, nang hina pada pandangan manusia lain, manusia wali. Coba pak ikam beparan bebinan bila ditulak orang, musa ikam wali tak. Nah, padahal Nabi orang-orang seperti itu seandainya inya bersumpah Allah kabulakan. Jangan demi Allah dia binian itu hendak lawan dia kok, hendak. Demi Allah pohon itu jadi emas. Demi Allah langit hujan. Tapi orang-orang semacam itu tersembunyi. Mereka hakun mati daripada diketahui orang kewalian mereka. Ada di Kendal Jawa Timur itu, di kota Kendal Jawa Tengah, Mbah Samut ngaran sidin, Mbah Samut dianggap orang gila sidin tuh. Mau di pakaian kayak orang gila tuh, mau di pasar tuh. Jadi sangkaan orang gila sidin tuh. Pakaian model nang rigat kayak apa, pakaian orang gila. Cuma bila diperhatikan kayak sidin itu tuh, kenapa kada pernah membuka aurat, cuma rigat kayak orang gila tuh, kayak apa dianggap. Sidin kada pernah mengganggu orang, kada pernah menyakiti orang. Di pasar bang sidin, di pasar rambut ini model panjang kayak bedabu, jadi sangkaan orang gila, kada terawat deh. Secara zahirnya ini tuh awak sidin, baju sidin rigat. Nah lalu suatu hari ada seseorang dari Kendal, dari daerah Kendal itu ziarah ke wali masyhur yang ada di Pasuruan, yaitu Mbah Hamid, Kiai Hamid Pasuruan. Jadi minta doa macam kayak Kiai Hamid ini terkenal kewalian sidin, bahkan sampai ke Makkah terkenal.
Waktu sidin naik haji tuh ulama-ulama Mekah tuh nah di tangan minta doa, minta banyu, termasuk Sayyid Maliki. Jadi diakui orang kewalian sidin tuh, bahkan Habib Abdul Qadir seorang wali kutub di Jeddah itu mengakui di majelis sidin berkisah tentang kemuliaan daripada Kiai Hamid Pasuruan. Nah jadi dasar diakui orang kewaliannya, ulama-ulama bahkan Habib-Habib nang wali-wali kutub mengakui sidin tuh wali. Pada kayak seorang merasa wali aja, aku wali aja, perasaan wali aja. Ada depan wali ini nih, kalau misalnya bila berbulan kenal wali lain itu, bila tasbih kayak begi pinang wali, bila berjubah kayak kalalawar wali. Kayak itu wali itu lain nang kayak itu. Namanya nyamanan bila bulang genal, janggut panjang kayak kambing, tasbih kayak begi pinang, jubah kayak kalalawar. Bila berjalan berpacu subhanallah. Kisah nang berzikir terus nih, kisah berzikir terus, itu kah wali lain. Jadi orang datang ke Kiai Hamid minta doa banyak. Nah sudah itu Kiai Hamid itu mana di Kendal, Kiai di Jawa Tengah Kendal, ada daerah Kendal kan. Jadi Kiai Hamid, nah di situ ada wali besar. Jadi Kiai Hamid di Kendal itu ada wali besar. Pak ngaran sidin Mbah Samud. Orangnya di pasar dianggap orang-orang gila, padahal situ menutupi keadaan sidin. Secara zahir kada terawat, rambut acak-acakan, baju rikat kayak apa orang gila toh. Sangkaan orang di pasar begana, padahal hati orang asik dengan Allah. Karena orang menganggap sidin gila, orang-orang menganggap sidin artinya kada waras, jadi orang kada peduli lawan sidin. Nah di situ sidin merasakan kelezatan dengan Allah, asik dengan Allah, kada diganggu orang. Men kaya diakuni je Kiai Hamid sudah terlanjur masyhur, hendak membaca nang ini datang orang, hendak membaca nang ini datang orang. Sementara wali-wali lain tu ada nang mereka kada hendak dikenalnya, hendak asik dengan Allah Taala, bahkan secara zahir model kayak menampakkan seakan-akan sidin orang gila. Ayo ikam. Nah, jadi karena ikam pada aku kirim salam je Kiai Hamid. Minta dua ikam non sidin itu. Nah, jadi akhirnya orang Kendal ini datang. Boleh ke Kendal dari Pasuruan, boleh ke Jawa Tengah. Ke Kendal cari tulah ke pasar. Ini. Tahun tunjukkan orang itu Mbah Samud. Ayo orang gila tuh Pak. Nah lalu datang, nah, kisah Mbah Samud kayak orang gila di Parake, ciling mata, napa? Jar mudi kayak orang gila tuh Bang, nang orang kada waras di Parake. Mbah ujar ulun datang dari Pasuruan, ulun disuruh Kiai Hamid menyampaikan salam sidin non pian, dan ulun disuruh Kiai Hamid minta doa lawan pian. Mandar nang kayak itu Mbah Samud nih kurang ajar si Hamid neng ini. Ujar sidin, aku berpuluh-puluh tahun menyembunyikan keadaan kulon Allah Ta'ala. Aku berpuluh-puluh tahun menyembunyikan halku dengan Allah. Saya kira orang kadenan tahunya aku neng ini inya nang membongkar, inya nang membungkas rahasia kulon Allah Ta'ala. Pemamai Kiai Samud. Lalu Mbah Samud sembahyang sujud, di sujud itu berdoa, ya Allah, artinya nih ulun sudah berjanji, ada perjanjian antara ulun lawan pian. Kenapa? Ulun kada hendak lagi hidup bila ada orang yang tahu keadaan ulun. Nah, jadi akhirnya berdoa Kiai Samud, ya Allah, pian berjanji bahwa kada ada nang tahunya rahasia ulun lawan pian. Sekarang sudah ada nang tahu karena dibongkar oleh si Hamid nang itu ya. Nanti akhirnya minta
cabut nyawa ulun nggak ada lagi hidup di dunia. Akhirnya Mbah Samud sidin meninggal. Nah, orang wali kayak itu ada hendak dikada rahasia seorang ini kada tahu. Namun kayak kita ini mencari benar kayak apa sih, kira viral, nyaman terkenal, nyaman dapat duit dari YouTube. Dicari-cari benar tuh. Kayak apa caranya? Saya kira aku ini terkenal. Kayak apa aku viral? Nyaman aku payu. Nyaman orang menghurungi dia aku. Nyaman orang mengidolakan aku. Alamat wali lah itu. Bila hatinya hendak terkenal, hendak dimuliakan orang, apalagi dicari-cari benar nang itu, berusaha benar, memposting di Facebook, Al-Mukarram, Kiai Haji, Syekh, Al-Alim, Al-Allamah, Ipul, misalnya nih, tapi kada bang. Ini kisahnya, tapi kada lihat Ipulnya, ada anak terkenal Ipul. Paling-paling dikenal di Sandria aja Ipul. Mau juga, biar ya sudah, terima apa adanya aja. Nang kada mau, jangan dipaksakan. Saya kira mau. Mun orang sudah kada mau, dipaksa segera mau leh. Tongarannya kada menerima takdir karena itu. Na'udzu billahi ta'ala minal maqti wal bala'i wa darkis syaqa. Na'udzubillah, kita berlindung dengan Allah, minal maqti, daripada kemurkaan Allah, wal bala, bencana, wa darkis syaqa, dan jurang kecelakaan. Waqad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sungguh melaknat Rasulullah akilar riba, pemakan riba, wa mukilah, dan yang mewakilkan riba, wa syahidah, saksi riba, wa katibah, dan yang mencatat riba. Nanti hatinya begawi di bank tu je, bank nang riba, nang berbunga-bunga tuh. Siapa nang tukang catatnya, siapa nang tukang tugasakannya, siapa nang memakannya, dilaknat. Di hati kembila beisi, jangan himong, udang sanaku bagus di bank, gajinya 20 juta. Jangan himong itu, dilaknat. Walaupun gajinya larang, aku besi, apalagi kan ikam tamat pesantren, ada binian bunga sebenar, pegawai bank, betawar nih kam, I love you jinya. Nah, maka biasanya pegawai bank tuh bunga lah. Nah, nyak harus daya tarik kurang. Adalah pegawai bank hibak panawan, ada pegawai bank bunga bosnya. Mencilang-cilang, pakai skincare. Nah,
Ikam biar bunga senang kayak apakah? Paribasanya muhaknya tuh kayak paraslin misalnya licinnya. Nah, jam mau ikam jangan hakon. Ulun hendak lan pian dinya. Nah, saya kira pian menuntut ilmu aja. Ulun memberi makan pian, mau kasih pian, mah nyamannya leh. Nah, ini gajinya 10 juta, 20 juta. Tapi ikam makan duit riba. Biar bunga senang kayak apa aja. Sore ya. Wah, jangan diterima. Kenapa? Santri mencari pegawai bank, santriwati ada. Takuni ipol dah ya Pak. Wa'adda alaihi salatu wassalam. Nah, sama babinian juga. Jangan nak mencari laki pegawai bank. Biar gajinya 20 juta, 30 juta. Bahkan gubernur Bank Indonesia, pimpinan seluruh bank di Indonesia nih. Bank tuh ada bank BRI, BNI, macam-macam tuh bank tuh. Pimpinannya tuh gubernur Bank Indonesia. Gajinya itu sebulan berapa? 500 juta. Sebulan 500 juta gajinya. Bayangkan ya. Makan duit riba. Buntau parot. Kan biar nang 500 juta kah 1 miliar kah sebulan. Jangan nak mencari laki-laki bukan itu. Para aja. Lawan binian nih. Santriwati Bungin misalnya. Ya Allah. Pegawai bank, udah usah biar sugih kayak apa aja. Banyak santri Bungin. Ya Allah. Karena ada Pak Ayo, tamatan pesantren. Wa'adda alaihi salatu wassalam membilang baginda Nabi aklar riba, makan riba itu bisab'il mubiqat, pada 7 yang membinasakan. Allati minha, yang daripada nang 7 itu al-isyraku billahi, menyekutukan dengan Allah. Wa qatlun nafsi, membunuh jiwa. Allati harramallah, yang mengharamkan oleh Allah untuk dibunuh. Jadi makan riba itu termasuk 7 nang membinasakan, 7 nang mencelakakan, nang bisa membuat orang celaka masuk neraka. Yang pertama diantaranya syirik, menyekutukan Allah. Nang kedua membunuh orang. Nah, nang ketiga termasuk nang memakan riba. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda Rasulullah, ar-riba 73 baba. Riba itu 73 pintu. Wah ini ya macam ada nang cara mahutangi orang, bayar berbunga. Ada nang cara koperasi. Ada nang artinya bapak berhutang amas, bayar berlebih, yalah. Itu macam-macam ya kan. Bahuruf baras, ini baras siam, macam-macam riba tuh. Ini pintunya tuh, ini baras siam, bahuruf lawan baras nangaran baras siam ini terbaik, siam itu salitar, baras 2 liter riba. Di kampung toh, mana nang benih ku terbaik ya. Bahuruf lawan benih nang tauyuh tak banyak riba. Hati-hati gam. Riba. Jadi bila hendak tuh jual dahulu baras tuh jual dahulu, baras nang uyuh tuh jual dahulu 2 liter berapa, 20.000. Berapa harga siam salitar? Nanyar ditukari. Jangan bahuruf baras siam, baras unus salitar, baras siam, baras unus salitar, baras baras duluk 2 liter riba.
Nah, banyak pintunya riba nih buntungnya. Aisaruha nang paling inting riba itu mithlu ayyan ki harrajulu ummah, seumpama manikahi seorang laki-laki ummahu akan ibunya. Dosa riba tuh paling inting dosa riba sama seseorang anak menggauli mama kandungnya. Dosanya tuh. Nah, yoi kan? Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda Rasulullah, arba'atun, 4 golongan. Ya ini bila kada berkitab bawa buku catat manang guring aja gawian kada kesamprutan kasihan juga guru asad. Arba'atun, 4, haqqun 'alallah, pasti atas Allah, alla yudkhilahumul jannata, bahwa tidak akan memasukkan Allah akan mereka surga. Wala yudhiqahum na'imaha, dan Allah kada akan merasakan akan mereka na'imaha, kenikmatan surga. Nah ini syarat orang ini cagaran mati su'ul khatimah, mati dicabut iman. Jadi orang ini walaupun ninya asalnya beriman, tapi Allah kada akan memasukkannya ke surga dan kada akan dirasakan nikmat surga. Maka orang beriman kena cagaran ke surga aja. Nang salawas-lawasnya di neraka kena cagaran ke surga aja. Bilanya beriman, ini cagaran dicabut iman. Pertama, mudminul khamri, orang yang kecanduan khamar. Mudminul khamri, pecandu minuman keras. Kecanduan sudah minuman keras, kecanduan sudah minum obat. Khamar itu ada nang cair, ada nang beku. Nang cair itu ya kayak bubuhan bir, Malaga, Spritos. Ada juga nang beku obat-obatan. Wah ini kabubungulan manusia. Ada berduit nukar obat, kada berduit nukar Malaga, limpuk dicium. Bungul lah, nukar limpuk. Ya Allah, mati hati-hati bener baju jual limpuk toh. Wah limpuk dicium, sekira uton. Kita nih manusia nih berharga karena berakal lang. Mun akal dihilangkan apalagi? Ada di TV tuh orang utun diwawancara orang. Kenapa lawan apa aja? Lawan limpuk pangnya. Desa kayak orang gila tuh pak. Limpuk tahu kalau limpuk. Ya Allah, jangan sampai ikam bila mati nih toh, mati su'ul khatimah. Mati dicabut iman nih toh. Wakilur riba, pemakan riba 2. Wa akilu malil yatim, yang memakan harta yatim bighairi haqqin, dengan tiada benar. Ada bujur. Lain kalau bujur aja misalnya inya menggaduh anak yatimnya, boleh nanti tukang gaduh tuh memakan harta si yatim tuh upah menggaduhnya. Amun artinya menggaduh kada nang apa kada duit yatim maka disikat berait. Kemudian yang keempat, wal aquli walidayh, durhaka bagi kedua orang tua. Durhaka bagi kedua orang tua. Nah, jadi 4
4 golongan ini naik hati-hati. Pertama pecandu khamar, orang-orang yang ketujuh mabuk baik dengan minuman keras ataupun obat-obatan. Yang kedua akilur riba, memakan riba. Jangan bangga orang-orang yang begawi di tempat-tempat riba, jangan bangga walaupun gajinya larang. Jangan himung, jangan gembira. Anakku begawi di ini, jangan himung, jangan gembira. Menantuku pegawai ini. Allah. Yang ketiga wa akilu malil yatim, yang memakan harta yatim. Berarti di pesantren ini kalau ada orang menyumbang nih segen yatim ya, dilainakan langsung tuh. Segen yatim dilainakan langsung. Bagiakan di duitnya segen yatim ya, langsung yatim. Berbahaya memakan harta yatim tuh. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara. Hanya saja orang yang memakan harta yatim secara zalim itu makan api neraka dalam parutnya. Itu hati-hati. Ngaran api itu membakar berkah harta. Ini ada hak yatim nah di harta ini nah ada hak yatim, ada dijulung ke hak yatim itu membakar harta yatim itu berubah jadi api nang membakar lon harta nang ada, bisa hartanya habis atau bila kada itu berkahnya dicabut Tuhan sehingga harta nang ada itu kada membawa ketenangan, harta nang ada itu kada membawa kedamaian, gelisah. Yatim itu apa ngerang? Nang abahnya mati, umurnya belum sampai 15 tahun, belum balik. Jadi kalau ada orang basic abah meninggal, mamanya itu berarti hati itu ada harta nang peninggal itu ada hak si yatim, sisihakan berdahulu. Jangan harta nang itu diulah segan baruhan. Kasihan nang tulak-tulak nang hadir ke aruhan itu. Disisihkan dahulu harta yatim itu dipisah. Jangan digabung, jangan nang itu nang diaruhakan. Kasihan inya pas ganal hendak sekolah, hendak nang menuntut ilmu, mana duit habis aja. Mau disikat berait. Iya, nang orang bahari itu ada hakun sok saruan maar menurun tanah, 2 hari, 3 hari, menyalawi hari, 40 hari. Bila ada nang mati itu bertinggalan yatim. Amun kada yatim, misalnya umur 16 tahun, 17 tahun, nang sudah tua itu kada yatim lagi. Nah inya harta itu diberi wewenang lawan inya untuk tasarruf menggunakan harta itu sesuai kehendaknya. Jadi kayak anak baruhan inya ridha lagi panitianya, nah berarti itu tanda ridha. Amun lagi yatim nih kita aku ditakuni berkahnya luar biasa juga menggeduh yatim nih. Berkah matanya bila yatim di sini kugeritisakan karena kita hendak ambil berkah gratis makan nang 300.000 tuh nah kita ini nang 3, tapi bukan ikan nang bayar pun ku subsidi ya ku bantu. Takutnya ikan pesantren lain tuh di nang kayak di Raka, kayak di mana-mana itu 600, 700. Nang 300.000 aja dibantu,
orang berduit tuh yatim tuh bang, bujur-bujur majelis nih tuh bulanannya tuh mah menjamin menanggung. Karena apa? Karena kita hendak dapat berkah dengan kita menanggung yatim itu. Rasulullah yatim, Imam Syafi'i yatim, Faqih Muqaddam yatim. Itu isyarat apa? Tokoh-tokoh besar tuh banyak nang yatim tuh. Isyarat bahwa dalam diri yatim tuh ada khususiat, ada keistimewaan. Bahkan anak yatim tuh kalau sampai ditangisakan, ihtazzal arsyu libuka il yatim. Arsy Tuhan tuh berguncang karena tangisan anak yatim. Hati-hati kam. Ada yatim ditangisakan, guncang arsy Tuhan karena menyandang kemurkaan Tuhan apabila seorang anak yatim ditangisakan. Dan tapi hendak diajaki berat, ini ada abah tuh kan. Enggak seorang nang ini syukur besi abah, syukur benar. Aku nang sudah tua nih aja kehilangan abah, waktu abahku meninggal tuh menangis, jujuran. Jadi kita kalau ada yatim di pondok kita ini jangan sampai nang diajaki, ditangisakan, apalagi disakiti, dizalimi. Tapi kebanyakan yatim ini dasar nakal juga ada juga. Bano juga yatim ini ujiannya tuh ngalih dipadahi, ngalih di tapi itulah ujian. Wal aqu liwalidayhi durhak, orang nang durhaka bagi kedua orang tua. Orang nang durhaka lawan kuitan. Bila kita menyakiti kuitan, menyediakan kuitan, durhaka. Ayah ikam nih diberi kuitan himung benar masukkan ikam ke pesantren nih. Bejurut matarakan. Iyalah. Menbahari kam hendak tulah anak hendak masuk pesantren berselamatan di rumah. Paribasanya sakampungan matarakan anak si anu masuk pesantren. Namun nang anu tuh nang begerubak matarakan barangnya. Nang besi motor hibak barang macam-macam disangoi. Nang begerubak sapi matarakan. Paribasanya nang anu nan apa? Ahimungan nih. Ahimungan tuh anak masuk pesantren himung bener. Bejur berselamatan turun pada rumah itu berselamatan biasanya. Nah anak masuk pesantren nah sakalnya 2-3 hari mencongol boleh. Derami pesantren. Sunyi pesantren. Kasihan kuitan kasihan. Ada demi aja, belum bisa bakawan, coba bisa bakawan. Banyak kawan, buktinya nah ada nih pang kurehing, ha? Wa qala alaihi salatu wassalam, wallahu a'lam. Al-Fatihah.